da li je paranoja ili eksperiment. U glavi mi diriguje ludi dirigent. Nekada je vrlo dobar Kofun Karajan, ali bi ga vrlo rado isterao van. To ne znam da li je paranoja ili eksperiment. U glavi mi diriguje ludi dirigent. Nekada je vrlo dobar Kofun Karajan, ali bi ga vrlo rado isterao van. Svaka orkestracija ko halucinacija, a improvizacija na pogrešan ton. A kad se sve to desi, po tebe zovem ja, jer ti si dobri anđeo sa moga ramena. Ti, samo ti, možeš doći do mene. Yeah, barijere su sve probijene. Kad zaključam srce, oči, uši, niko ne zna šta mi je u duši. To jedino za tebe ne važi, ajde dođi pa mi to pokaži. Ti, samo ti, možeš doći do mene. Yeah, barijere su sve probijene. Kad zaključam srce, oči, uši, niko ne zna šta mi je u duši. To jedino za tebe ne važi, ajde dođi pa mi to pokaži. To svaka orkestracija ko halucinacija, a improvizacija na pogrešan ton. A kad se sve to desi, po tebe zovem ja, jer ti si dobri anđeo sa moga ramena. Ti, samo ti, možeš doći do mene. Yeah, barijere su sve probijene. Kad zaključam srce, oči, uši, niko ne zna šta mi je u duši. To jedino za tebe ne važi, ajde dođi pa mi to pokaži. Ti, samo ti, možeš doći do mene. Yeah, barijere su sve probijene. Kad zaključam srce, oči, uši, niko ne zna šta mi je u duši. To jedino za tebe ne važi, ajde dođi pa mi to pokaži. Ti, samo ti, možeš doći do mene. Jer barijere su sve probijene. Samo ti možeš doći do mene, jer barijere su sve probijene.